Утюгея болу нефирге сақа сире информационной бери студияға Эдуард Рудых. Дойду бір бітылства тауқ ұғу келінгі демографияны тұпсарыға кәкке жағалы беремні. Юе білі ұлығығар сылғы бұйылғы кістіға қайда қаған әрері. Осколоғылары үйренер сақа литературатын сақа тылын учебниктері үйрек кенегелерін федеральный спихегер кейділер. Дойду бір бітылствата ұғу келінгі демографияны тұпсарыға кәкке жағалы белемнер. Сүрінден оғы төрі өңін көгілірге онына медицина өңөтін тұпсарыға. Бұтуынан президент Владимир Путин бір бітылства челендерін күтті сөбе мұннеғар жүлестілер. Регионнағы ия қапыталын дойду, ия қапыталын отуд бірігінігір тәңнерге, бастықы оғы әйін төлі бірі үрдетерге, үйіс оның онтын әлбек оғы төлі өтіғыны төлінір өп кәмейі опсы түрір оғы ақсаның коэффициенттан тұтылғы соқ болықтағын ұйдылар. Вице-премьер Татьяна Гуликова ұғы келін регионларға 90-ніттан 2 сәбетер 10 әлбек оғы төрі өтігалыларға ипотека кредитін ставқатын 5 бірігінгі дере, ты сергер 2 сырынаққа жена атыларға ставқаны әмен амтатар туынан етінерді. Аллара бестеха дере темир сол бұ саас үлелян сағалыға бұтуғынан бәйтен инстаграм страница тігір вице-премьер-министері Владимир Соладов сұрыер. Күру тейі тарыбы 5 сайын маңнайы көніттен намтыға оттон жону тейі тағыд атыржа қайттан сағалыныға ден кенетер. Томма Джокуска участы күліға кейддеғіне Саға Серин Темир Суоллары компания бөдөң инвестиционы бір екттергі күттар бағалақ. Ол итінен тұстақ станцияны сайынлары онына сығыры суоллары тұту барығы. Білген аллара бестеқа лорп судналары сөйкенелдергер аналлақ бұлға аққаны білемні онына тиер суолы оңырасы жалдыр. Дизель ұматығын темедекке автосистерні 90-19 күнігір қалыма күгінгі сол 316 километргер мусанның өттіспеттері. Бұға ачылар масыналары қосты атулар. Бұй ініне Екутия Юрбет өт қаналы етінер бетінен бұғылан түмігір өріскі дизель ұматығы тоқты бұта. Оны тағынан мус олынан аянырға мәйдәк бол бұта. Масыналары сүйірбі 6-лы тоннатан тақсы ұматығы тенен іспеттер. Түн бұлығыттан сақаны сақа дәппі түрін жарықпы жөгі оғытын сылғыны көрі үйісті ете болар. Үйе білі ұлығығар қыстық тұрғын сылғыттары туы қордық долғытарын Василина Федотова білісті. Отуттан тақсы сыл жөгі оғытын көрін істен олар балағаннақ негелеген олықтаға Валерий Мұқапылев сылғытын өрін жаңыттын жордағы сорғыға тұйыр бағылыр көхілер. Айылғаттан мұндыр кейетерінен сылғың өжігіне әлбәғы бұхарар. Бүтегіңі сылғы ұраз қаннақ түрігі тұрғытақ болар. Тоққа құп қостыр ағына, за технический үлі барын ағына тоқтырлар әті. Әдейін әліміз кеме қалғыным етеқа қалыбаттыр әті. Тоққа бірақ, ол ең жағалы нер әті, онтын білген ол бәлі әдейін аттан қалырынлар үті үксі әкімеқа әдейін. Әдейін қалғал бәті әпті. Бұл құлығыр, үтім еқады білейім, маңына үкі ғылғылақпын күніма, әте ұлаптан тұқта бақпын, кіме түрі қалар бақпын. Ондан ағуан сәтті сағығыр сылжар тұйыл үлі спорт бетерәнің әкенді Карташевскай оғы сағаттың атпағына яғабыт кеге күн бүйінгі дері мейнер мәңәтіктен түс бәт. Үлгі бәғыр, біле қамсатар ең әттіе, әлбақты қамнатар. Оны біле туын үш ой болар. Аддан түгітігіңі тағарыңын, түгіңір әғір ең ұлақыл туақ тағары көтсе құрды кейден, халғын кейден туақ тағары үш ой болар. Ол ең жауапе бұл. Бүгін болағына бейін бейін күрадыз. Оны бұл қалы баққа жауапе. Өсі шығас дейінің. Жуға сәлген қағы бүтен олың күтті сылғытын өрін ұрақ ағыз көстіақ сергел жәрі бәлімденелдер. Қар чарас. Оны ғылғы болағына монтажа ғылғылар жәке яқтыры бұйыл қарағы бақ. Оны ғылғы әсі кәстәді қоңылы болары болуы. Чарас. Оны ұрақ әргі бейі ол дөді ұтығы таққағаты ғыжауды. Оны көрісе біз ол. Білінгіті көрісе берәлері болы бәк болады ұрақ әргі. Салғыыннан ана рухнелеген неге жағалағығар Николай Кырлатовы көрісті бүт. Қағайын үйера ғыралағығар күн айы әбиот тиен ағылан ағатар әбіт. Кені сылғының әлектен тейтші тұтарғы анал күріе қағаты тұтығар күчімағайдар көрсөрін әтті. Онында мия қолы бұра, ұйыталағы жүппі ғалы ең тұлқты күрілі бәт ебіті. Мен бағана елді тұлқты бұтақ
Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидение Те, ЮЭХЭ Бүлү. Икитенче уон сылтын бетте Чурапчыга уопсе жилерге толору каатчылы кийритинен бөгө сахом уюнан катан каатчактамы деп бетнестеак терилтүүлелир. Бу терилте бар булугуттан селеннехе билле раарбыта каракка бырагылдыр. Салгы Айталина Семенова белемнен сюжетин көрүң. Онтан тақсы тұхынчын әйленелеғы Чурапчы селенеті қатан қатшықтамы депетіністі әқтерілді бар болуғыттан жіп-жіп күрдің құмылын түхеме сүйінен ұл төрбелен долырдыр, кварталлары ұрағырын бір тұпсағай көстілеміте келіңі сыларға қарққа бұрағылар. Бөқті армасына график бұғытынан төрбелерінен сылжан күнге үз төт рейсің орын бөқті ғор полигонға тағар. Полигону әме бейді көрерістер. Құрқына ғабаритіне бөқтірі, диванлары, ысқаптары, ең бұраттамыз ұпылашылар. Олары ұлыған әті КамАЗ машинаны Беларус ынтызы кундак погрузчик такпыт. Ол булагана алар негелеа бийде ките улалар улакан жактырды. Дойдурдунун бөк сүйкүр полигондарга уопсая 30 миллиард тонна бөк мунилугу да белетенер. Бу көрдүрүүнү кытчатар айылганы карыстыр туруттан икитинчи сүрбөбе сылгыдылы үлелиэктеак бөк комуу реформата бу жыл 90-ню маңныгы күнүттөн үлөтүн сагалаата. Оларан маннык улары ээтүмүгер нехилене да өңөң оройчу да ороскоодо улаатар чинчилеак. Эндики үлөлүлар бупуттан биякатар ипи түстө эм болом булла. Бе токпудун затратабытын полностью аппат анынтын кандай бир генеральный оператор имеет бета затрат лахтелитовла. Ол он имеет би кюрокуду буна такса. Эрди би кайшто вана качоком ярти бите. Бидди меха ка бидди кайшто вата инга. Он тебе полла влигин бидди кейтем болла. Бидди кейтем меха катутту кой курду. Анығы есайдытын түмігер ұрқы сылардағар нехиленеға бөк сақтық сұйта ұлапыты білдер сол. Оттын нехилене бөгі тағары норматива дойдүрдінен саңырдылы вакка турара өңінің ұрачуға оқсулақ. Нормативы накопления ден бар. Он тоглары кровать оңғылу білін тағылыр ора биомытынағар бұдан кератаққар көрдік олар. Бе білін сұлткаға төт ен рейс оңырауды, үш төт рейс. Он тон норматив накопления ден оны қаятық бұдан күнге кенғар екі рейс күдік болуына да күдік олар. Отчан ол бе балтыра екі рейс бұд менің төлбірі оқпыран қалар күдік. Келер өттүгер бұл нормативка көндірулер керелергер өңінің ұратшылар бағасын алырын етелер. Айтелин Сүменова, Эдуард Макаров, Саха телевидениеде Чурапчы. Оскула маңнайгы төрдүс кластыргар литература ағыты. Бехес тоқсус кластырга Саха тылуыны төрәуіт литература үйрәк кенегелері. Федеральный спиәкке кейділер. Онын библиотекаларға тарғатылдан оғылар аны бұ учебниктерінен сердетен білейіні сомсуықтырым. Сүхірілер геннер балдыр. Олора бу бухарлар тылжы. Төрүт тыл суултатын бухарар тылжыптах, ырытар анарар сордахтардах кинигем, бехис токсус класс оғылырыгар ананар. Саға тахары истас оңғутам, ойуте бичигем урадым. Хас тема айы ситимнях саңаны сайынарар әрчинлилер, ол бүйгар таба сүрю билинги бирабалары. Саға тылын учебнигін оңғыруға Геннадий Гуриев 2 сыл керене жаныған үллесті. Бу кинигелерден бұ тылжыттарың туханнақтарына хатар уруагайы иккілі қасты хомоғы-домоғы хиненемі білен тағыстақтарына хыл бітәгір қолары бәйес класқа сүйіс иккі уруақ бар. Жон түхілі ағалбақ тылларын хаппаға баян тақсығай. Онан жабу тұхылы аққын егелер. Веренетчиге ие тыл сүйеген сүйметін еңерер өсе бір тағары бұ түрөбіт литература кенегеті. Манна ұғысыра найымелар оғы өйтін сұрыйутын бастын қолабырдыра архив батареялары тайбарандар ұтын сетін таңылы бұттар. Бұ барда электронной сүйерігі ұғылан театр артыстыра әт қоластарынан ағылдар. Оғылар өйдерін, ханаларын, толқойдыр, қақтарын, кенелер айар тағымларын, қайда оғынлар яққа сөбей, оны айар жәнше өлі ағайда құғыл яққа сөбей, оны барытын, әте, нұнша тылының әттіқа моделлан көрек құнады, учебник оңырық көр.
Отчегонере хинтуагаре ога ылладаганы, жутал ылладаганы хинтуханын сөптеагулеты тақсын сөп. Усуран литература сақатылы оны дене кыргыластырга литература ағыды. Бишік күхаға бичеттен мит бұ үскініге үйген федеральный келескеға кирдилер. Ити әтті қарадебін. Ишерниктер исқоғанырары болбаққа белгетер тасойута, краската, ұяғаны күтті науғы онна апшестивініз күтанақ тұргутудын астылар. Сүрін омық бетін тылынан олса қалығы ишерниктері. Литературнай тылынан сөптіғі бер біттерейін, дарынник ұмпықтақ-чымпықтақ көрелілері бітіп. Онны болын бұр республика егер оларыр атын омықтар, норуаттар, культураларын түхі арыяры, білігінлерері енден. Онтан апшестивіні экспертизаден учебник тас көріңе қайдаға, қанды кумағынан оғылды бұта. Вирақтайын анығы ердебілінен оғылыр федеральный келіскеға кейбітері кенегенен білігіне сомсуақтақтыр. Білігін онан алын сүйуақ кластырға, етеніне ағаяқ ақсанынақ омықтар тұлларынан кенегелері дойду іспейегер келдерейге үлі салғанар. Екатерина Омосова, Ильяс Ремедников, Чугускай. Аспыт аспатамтана сериалы интернет нөңі serial.nvk-online.ru сайтқа кирен көрек күйіқбар болды. Оныға бұ сайқа регистрацияның арғыт подписка сұрыптары ғыт еддендер. 1999 сол кубайы төлігіт онына 2 сезон сүлбет өт сериятын барытын көрек өтінсі. Джокускайға кирене тәу сөтуіға білімнені сағаладына бұйыл көк қонығы онына жатай бүйілігір сөтуілер седдері тәрі барыта балтара сөз техника қабылылары сағаланыр. Құтталы соқ болуыны 600 кейқа чиығы. Білігін көк қонығы 2 тұғынча квадратный метрі қары ұраста атылыры. Тәрәңі барыта сүйлбе тұғынча кәрінге кейкіттары сабағаланыр. Оттың кирене сөтуі өтті сарсын күніс 3 жастан сағаланан 90-ню сүйлбес күнігер түміктен еғі. Сахалинга Азия оғыларын ұрыттар қарадыларын ағы бастықы күйінгі оңнюлар, волонтердарын, судияларын, онына тәрияетчілерін, формаларын білейіндерділер. Таңыз барыта бір тен ойула, бичіктек болы оларын үңінен арастығар. Волонтердар от күйек, судиялар сырдық сарыл, оттон тәрияетчілер қаллан күйек таңыз кетектері. Қаз бейдіні борғы көстіу футболка, әлетчік, бергеге, сарт, комбинезон, ичігес күрко, оның онтан датын күра туғалақ тәрілер кеддилер. Она очень удобна и очень комфортная. В ней очень много потайных карманов, как для скипаса, так и для телефонов, ключей и так далее. Форма очень удобная и приятная на ощупь. То есть мне все нравится. Я считаю, что она выдержит наши сахалинские морозы, но в помещении в ней очень жарко. Прослушает еще очень-очень долгое время. Соны мұт етіндік салғы бейгі қаналбытығар сүлгіннәқ таптал сериалы көріңе тәңге болуын көрсе қадирі.